C'était troublant. C'était vêtu d'un drap tout blanc. Ça présentait tous les symptômes, tous les dehors de la vision. Des faux airs de l'apparition. En un mot, c'était un fantôme. À sa manière d'avancer, à sa façon de balancer les hanches quelque peu convexes, je compris que j'avais affaire à quelqu'un du genre que je préfère, à un fantôme du beau sexe. Je suis un petit peu éperdu, me dit-elle d'une voix morfondue. Un pauvre fantôme en déroute. Plus de traces des faux follets. Plus de traces des soleils dont j'avais jalonné ma route. Des poètes sans inspiration ont rompu, quelle aberration! Mes faux follets pour des étoiles. De pauvres chiens de commissaires auront croqué, quelle misère! Mais je serai bien gardé de moi. Et dans ce siècle profond, à l'heure où le coq chantera, j'aurai bonne mine avec mon drap plein de faux pliers de couture. Et dans ce siècle profane où les gens ne croient plus guère à nous, on va crier à l'imposture. Moi, qu'un chat perdu fait pleurer, pensez si j'ai eu le cœur serré devant l'embarras du fantôme. Venez, dis-je en prenant sa main, que je vous montre le chemin, que je vous reconduise à home. Venez. L'histoire finirait ici. Mais la brise, et je le remercie, troussa le drap de ma cavalière. Dame, il manquait quelques osselets, mais le reste, loin d'être laid, était d'une grâce singulière. Mon Cupidon, qui avait la flèche facile en ce temps-là, fit mouche. Et le feu sur les tempes. Je conviais sournoisement l'appel à venir un moment, voir mes icônes, mes estampes. Mon cher, dit-elle, vous êtes fou. J'ai 2000 ans de plus que vous. Le temps, madame, que nous apporte. Mettant le fantôme sous mon bras, bien enveloppé dans son drap, vers mes pénates, je l'emporte. Eh bien, messieurs, qu'on se le dise, ces belles dames de jadis sont de satanées polissonnes. Plus experte dans le déduit que certaines dames d'aujourd'hui. Et je ne veux nommer personne. Au petit jour, on m'a réveillé. On secouait mon oreiller avec une foule pleine de promesses. Mais, foin des délices du capot, c'était mon père. Criant, debout, vain Dieu, tu vas manquer la messe. Debout, vain Dieu, tu vas manquer la messe.